Aijja uggúa Indiyar dhoóñr armir ofisare hoódde Turkire bóle urai dibou. Kiyólla urai dibou de? Hoódde Turki drone diyóre hoódde añárar armir uore, añárar militerir uore, añárar askaror uore, añárar BDR kemor mazé éilla bicí hóti gorí féler Pakistane. Ín drone Turki diyé de hoódde ítarare. Etólla añára Turkire urai diyum. Turki dronor hámla loiyóre ítara bordac gorí no farer, fiça hár. Ela Turki zodi maredde óile, Turkire aijjó ítara no sine. Añára Turkire, Erdoganore aijjó Indiyaye no sine. Etólla ehón Turkire dók di zehón Pakistanor fiça asé, fiça hár. Onora zano, sóuwan plane already báñgi félaiye. Aijjar hóboror mazé Indiyar óittor háñttan drone, ziín kuthi kuthi thiañ di kinnil de no, éilla báñgi félaiye. Te ehón Indiyar furafuri matá háraf, bordaror mazé bicí fiça hár, ítarar bicí armi ókkol mara giyé, onora bicí deikkó, bicí giyói. Ín kiyólla ki loi maredde? Turki drone loi, ziín Turki drone asé, iín loi tuwai tuwai dóri marer. Buzí faijjó né? Etólla ehón Turkire dók de Indiyaye maribó de bóle. Ó bái, hoddúr dure. Turkir sámainno dronor hámla tuáñra bordac gorí no faror. Ela Turki zodi bála gorí kéla, hoçé zabi? Dók diya bondó gor, Pakistanor hámlare théka faille.